Бу күннэргэ Амма улууһун Мээндиги нэһилиэгин ытык сиригэр Билиистээх диэн алааска гражданскай сэрии бүтэһик кырыыстаах кыргыһыытыгар охтубут буойуннарга аналлаах өйдөбүнньүк памятник турда. Устуоруйаны санатан кэпсиир эбит буоллахха, 1923 сыллаахха кулун тутар ый иккис күнүгэр Билиистээх алааһыгар буолбут кыргыһыы бу гражданскай сэрии бүтэһиктээх кыргыһыыта буолбут сирэ эбит. Манна Чурапчы улууһуттан Саһыл сыһыы оборонатыгар осадаҕа түбэспит Иван Яковлевич Строд этэрээтин быһыы баран испит Ефим Иванович Курашов, Дед Курашов кыһыл этэрээтэ генерал Пепеляев этэрээтигэр тоһуурга түбэһэн сэриилэспит эбит. Күтүттэн тыһыынча күүс киһи. Бу эһиги кыттан турар киһи бөҕөлөөн турар. Онон туохтан көрдөххө буолана саамай бүтэһик гражданскай сэрии кыргыһыта бу манна. Саха сэриитэ буолбатах бу Россия үрдүнэн бүтүннүү бүтэһик кыргыһыы бу манна буолан. Онтон бу памятнигы аан бастаан убайдыы быраат Лааһараптар 1967 сыллаахха туппуттар. Ол кэмтэн памятник эргэрэн кэхтибитин көрөн улуус уонна нэһилиэк дьаһалтата быйыл саҥардан туттардылар. Памятник үөрүүлээх арыллыытыгар улуус эдэр ыччата, нэһилиэктэр баһылыктара итиэннэ Саха Республикатын дьиэ кэргэн уонна ыччат бэлиитикэтин министрэ Афанасий Владимиров уонна духовнай сайдыы министрин солбуйааччы Николай Макаров кэлэн кыттыыны ыллылар. Историяны кыраайы үөрэтии үлэ барыахтаах. Бу маннык өйдөбүнньүк санатар, хаһан даҕаны биһиэхэ Саха сиригэр хаан тохтуу уһуктаах, сэрии буолуо уһуктаах диэн онно эдэр ыччаттар бары түмсүүлээх буолуохтарын наада, билиигэ, сайдыыга угуйуохтарын наада. Онон бу Амма улууһун ыччаттара үчүгэйдик үлэлээннэр бу маннык бэлиэ өйдөбүнньүк туруорбуттара суолтата наһаа үрдүк диэхпин баҕарабын. Тэрээһин кэнниттэн ыалдьыттар Абаҕа нэһилиэгэр тиийэн олохтоох эдэр ыччаты кытта көрсүстүлэр. Көрсүһүүгэ үгүс этиилэри иһиттилэр, санаа үллэһиннилэр. Ол кэннэ Абаҕа нэһилиэгин баһылыга Михаил Ефремов кэлбит ыалдьыттары Саһыл Сыһыы обороната буолбут сирин, өйдөбүнньүк бэлиэлэри көрдөрдө. Манна абаҕалар инникитин бу историческай сирдэрин музейнай комплекс оҥорор баҕалаахтарын биллэрдилэр. Маннык былааннаатыбыт. Урут полный рост турар этэ буолла. Күнү буола томторго хайаан бараммыт манна өлбүт бу кыһыллар кэннэр манна испиэктэрэ барыта баар, булуллубут туохтар. Бу курдук улуус дьаһалтата маннык өйдөбүнньүк бэлиэлэри дойдуларын, норуоттарын иһин турууласпыт буойуннар хорсун быһыыларын, кинилэр ааттарын эдэр көлүөнэ биллин, умнуматын уонна инникитин киэн тутта турдун диэн өссө да туттара, оҥорторо турар баҕалаах. Тамара Бочугурова, Илья Лыткин, Рустам Пудов, Саха телевидениетэ, Амма.